Сайын устата өрөмүөннэммит саҥа дизайннаах аныгылыы тыыннаах бизнес-зал Былатын Ойуунускай аатынан Дьокуускай аэропордугар аанын тэлэччи арыйда. Дьокуускай Санкт-Петербург хайысханан көтөр Анна Стручкова бу саалаҕа бастакытын үктэннэ. Бизнес-зал аһыллыбытын истэммин онон туһанным. Эконом кылааһынан кытар да буолларбын иһин, онон киирдим. Үс аҥаар тыһыынча төлөөммүн. Онно киирэрбэр OnPass приложениелааххын дуу диэтилэр. Ону OnPass-ы тураммын миля төптөрү кэлэр эбит. Аныска киирээһиммин миленэн төлүөхпүн сөп эбит. Онон ону лиһин олус үчүгэй, ким мили хомуйар киһиэхэ. Уонна манна киирбиппэр барыта атын дизайн, үчүгэй көстүүлээх уонна маннык төһө баҕар аһыаххын сөп, кофе уонна чэй иһиэххэ сөп. Ол иһин олус сөбүлээтим. Оҕолоох дьоннорго олус туһалаах дии санаатым. Уу чумпу. Уонна хаамай үчүгэй диэн холобур посадка хааланнаҕына манна үлэһит кэлэн иҥин маннык посадка хааланна диэн этэллэр. Уонна ыҥыраллар. Ол иһин көтүппэккэ көтүөххэ сөп. Бизнес зал өҥөтүнэн ким баҕар бизнес-эконом диэн арахсыбакка туттар кыахтаах анал сыһыары нөҥүө биитэр миэстэтигэр тиийэн төлүүгүт. Манньата улахан киһиэхэ 3 5 мөһөөх, оҕоҕо 2 5 мөһөөх солкуобайга халбаҥныыр. Премиальный мир карта клиеннара, OnPass премиальный программа клиеннара. Бу манна буоллаана OnPass диэн мобильный сыһыары туруораҕыт телефоҥҥутугар, уонна QR-коду көрдөрөн бараҥҥыт миилэ хомуйан бараҕыт. Ол аата төһөнөн эһи элбэхтик туттаҕыт, бу бизнес сааланан, таһаҕас упаковкатынан да, оччонон элбэх миилэ туттаҕыт, онно халгыы эһиэхэ элбэх скидка баар буолан иһэр. Онно бу маннык диэн тоһоҕолоон этиэххэ наада, бу OnPass программа биһиэхэ эрэ буолбакка, Россия үрдүнэн, СНГ үрдүнэн элбэх аэропорттарга, ЖД вокзалларга баар. То есть эһи Россиянан көтө айанныы сылдьаҥҥыт бу программаны туттуоххутун сөп, хааччаҕа суох. Дьокуускай аэропордугар бу саҥа бизнес-залга киһи көтүөн үс чаас иннинэ кэлэн олорон, сынньаныан, күүтүөн сөп. Көргү курдук астыктык оҥоһуллубут диэн бэлиэтиэххэ наада. Аныгылыы туспа сымнаҕас олбохтор хас биирдии киһи киһиэхэ анаан ымпыгар-чымпыгар тиийэ толкуйдаммыт бэл диэтэр хас биирдии олорор сиргэ төлөпүөн иттэрэртэн аллаах розетка уонна USB эмиэ баар. Уонна тута бу залтан көтөр аалга тахсар кыах баар. Икки мэндиэмэннээх чуумпу ыраас сырдык саалаҕа киирэр киһиэхэ сымнаҕас олбохтоох дьыбааннар, шведский стол, итии уонна тымныы утахтар, Wi-Fi киирэр, итиэннэ оҕо аһыыр олоппоһо, лифт уонна доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо табыгастаахтык бары ирдэбилгэ эппиэттиир гына оҥоһуллубут. Джоус Иванов, Андрей Лазарев, Николай Дмитриев, Саҥа күн, Дьокуускай.